Hello everyone. Ndizera cyane ko mukomeye. Uno munsi rero tugiye tubandanye twiga icongereza nkuko twabitanguye. Uno munsi naho tuza kurabira hamwe ivyerekeye ama adjectives. Musanzwe ivyo bita ama adjective ni ibintu bikenewe cyane kugira ushobore kwerekana uko ikintu gisa cyangwa uko ikintu kimeze. Mu Kirundi tuvyita ingereka cyangwa mu Faransa adjective. Hariho ingereka usanga zidondora ingene ikintu kimeze, soit ari ibara cyangwa ikindi kintu kanaka, nico gituma biba bikenewe. Ndabizi mu adjective tuza kurabira hano hariho nyinshi umaze kwiga cyangwa twarabiye hamwe. Nimba witeguye rero reka tubirabire hamwe. Reka tubanze twandike zimwe muri izo ndabizi urazize. Nk'akarero mvuze happy kunezerwa, ukavuga uti I am happy, bisigura ndanezerewe. Reka tuvyandike ivyo. Hano rero happy ni ingereka yerekana uko uyu muntu ameze. jewe. No kuvuga rero kenshi na kenshi uzosanga happy ikurikiranwa na verbe to be. Mu cigwa giheruka twize ukungene bashobora gukonjuga verbe to be. Ndizera ko mukuvyibuka twaravize ingene ushobora kubivuga mu kwemera ikintu. Nk'akarero I am happy urashobora no kukivuga mu guhakana wiyumva yuko utanezera ukavuga uti I am not, ukongeramo akajambo not bisigura nakajambo kerekana guhakana. Hama ugomba kubaza naho ikibazo urashobora kunyuranya tuno tujambo tubiri dutangura ukavuga am I happy. Birakina ko mwaba mumenyereza ku mwanya kuko akenshi wimenyereza uko uguma wimenyereza niko ubitahura gusumba. Rero no munsi turiko tuge vyerekeye ama adjective. Happy ni ryambere tubonye, mugabo turashobora nko gushiraho ikindi indi adjective ndabizi musanzwe muzi. Nk'akarero twanditse good ndabizi ko iri mu ma adjective musanzwe muzi. Good bisigura rero ciza. Uvuze I am good nico kimwe na I am fine, bisigura meze neza. I am fine. Ego rero izino ngereka cyangwa ama adjective bazikoresha cyane cyane mu kudondora uko ikintu kimeze cyangwa uko umuntu ameze. Hano urabona ko twongeye ko happy cyo tumenye uno muntu ameze kuno, aranezerewe. Ego reka rero turabiri hamwe izindi ngereka zitandukanye. Hariho nyinshi musanzwe umuntu ashobora kuraba. Nk'akarero turashobora kuvuga nkuko tuvuge nk'umuhungu n'umukobwa igihe basa neza cyangwa mu maso. Reka turabiri hamwe tubishobora kubigenda. Eraba hano hariho ama adjective nashoboye hariya mungane nashoboye kugira. Reka turabiri hamwe ukungene ushobora kuyatahura bivanye n'ivyo twanditse. Urabona ubwa mbere hano dufise he is handsome. Handsome ni jambo bakoresha mu Congereza mu kwerekana ko umuhungu ari mwiza, afise akaranga afise mu maso heza. Ndibaza mu bishatse kuvuga. Hama handsome bisigura rero umuntu mwiza mu maso. Hama biratandukanye na beautiful, kubera beautiful bisigura umukobwa mwiza kuko ijambo iryo ryo ryose rikoreshwa mu buryo butandukanye. Ku muhungu iyo ari mwiza ukoresha handsome, ku mukobwa beautiful. Hama rero ukungene ngaha tubikoresha murabona ko nongeye ko gusa handsome turafise verbe to be he is handsome. Hama naho ari umwigeme cyangwa umukobwa umufasoni she is beautiful. Beautiful nkuko nababwiye mumva bayikoresha ku mukobwa cyane cyane, ku mukobwa gusa. Hama hano naho hari ubundi buryo nakoresheje nkaco kimwe mugabo mu buryo butandukanye. Ngaha nakoresheje a handsome boy. Murabona ko adjective yaje imbere ya rino zina yino. Hanya dufise a handsome boy bisigura umuhungu mwiza. Ariko ngaha tuvuze duti he is handsome bisigura ni mwiza. Mugabo ngaha hanya bisigura umuhungu mwiza. A handsome boy. Nico kimwe ngaha hanya she is beautiful bisigura ni mwiza. Mugabo n'umwigeme. Mu Kirundi ntidufite itandukaniro hagati ya he na she. Mugabo bivanye n'uwo muntu tuko turavuga turashobora kuvuga umukobwa. Ngaha turashobora kuvuga duti umukobwa ni mwiza. Mugabo gusa bisigura ni mwiza. Nico kimwe ngaha rero dufise a beautiful girl bisigura umwigeme mwiza. Umwigeme mwiza. Ego just nagomye kubereka ukungene ushobora
kuyikoresha kuno cyangwa ukayikoresha kuno vyose nico kintu. Hano urabona ko ikurikirwa na verbe to be, aha naho igakurikirwa hano izina niryo rica rikurikira. Ndibaza biratahuritse. Ni kugira gusa mubone yuko uburyo ama adjectif akoreshwa nukonya cyane cyane. Murabona rero kubikondwa zirakunda gukoreshwa na verbe to be, ndibaza yuko bitahuritse. Ego nivyo. Ubu naho reka turabire hamwe amabara yose, ama couleur usanga bayakoresha mu Congereza nk'ama adjectif. Ucu usanga akurikirwa akurikira verbe to be kugira ashobore kudondora uko ico kintu gisa, aca bari igikoko, ikintu gisanzwe, ikaramu, ibiki n'ibiki. Iyo ama adjectif yose, ama couleur yose acamera nk'ama adjectif. Reka tubirabire hamwe uko bimeze. Rero hano nkuko mubibona turafise urutonde rw'amabara mu Congereza, reka tuyasomere hamwe n'ingoga hamace turaba ico asigura. Black, irya mbere ni black. Black bisigura ibara ryirabura. White ni ibara ryera. Green ni ibara risa n'urwatsi rutoto, niko mu Kirundi tuvuga vert. Ama blue ni ubururu, bleu. Yellow, jaune. Icatsi cumye, jaune anyway, icatsi cumye canke icatsi kibenje niko tuvuga mu Kirundi. Hama red bisigura gitukura, nkuko nyene ikintu gitukura. Orange bisigura nyene nka orange, nk'umucungwe nyene uhiye niko isa. Hama pink ni ibara mu Gifaransa bagita rose, mu Kirundi sindabizi neza ingene bagita. Sideko navuga agahama umenga ni rouge nyene. Okay, uko biri kose pink murabona ingene risa hano. Hama brown bisigura ibara mu Gifaransa tuvuga brun cyangwa chocolat. Si chocolat comme urabona ngaho ingene hasa ni nko bita chocolat. Hama purple ni ibara risa na mauve cyangwa violet mu Gifaransa, umenga naho nyine bavuga violet. Mauve cyangwa violet. Hama gray ni ibara risa dimenetse nk'iryera mugabo ritera cyane, rigomba gusa nko ngahanya. Ego nivyo onya rero nagomba kubashikiriza uno munsi. Ndumva yuko bitahuritse cyane, gusa birakenewe ko mubisubiramo mukabimenyera neza. Aya yose n'ama adjectif, uko biri kose hari ama adjectif yandi menshi cyane, mugabo zino dufise ngahanya zirashobora gufasha kumenya ukungene izindi zishobora gukoreshwa. Reka rero no munsi tugarukirize hano, tuzokomeza gutahura ivyerekeye ama adjectif menshi cyane, mugabo no munsi ndizera cyane ko mwabonye ico bisigura ama adjectif. Nk'akarero ngaha ndashobora kuvuga nti, nk'akarero ngomba kuvuga this is a marker pen. Tuvuge dutange nk'akarero ngaha anya, ndashobora kuvuga ati this marker pen is black. Ego nuko rero musanzwe akaniko karero bahereza mugabo murashobora kugerageza muramwe mukirondera urugororero bivanye nano ma couleur dufise. Reka rero no munsi tugarukirize hano, tuzoshobora kubandanya ikindi gihe twiga ibindi bintu. Ndibaza tuzokwiga ivyerekeye ama adverbe. Gushika rero ubunya reka mukomeze mwimenyereza, kuko mu Congereza mu rurimi rwa rwose birakeneye ko muguma mumenyereza kugira mutahure vyinshi. Reka rero tuzosubira ikindi gihe. Mufise ikibazo murashobora kubaza aho munsi kuri YouTube cyangwa hariho group ya WhatsApp dufise, murashobora kwinjira turishura ibibazo igihe twadoheje icigwa. Murakoze cyane, reka tuzosubire uwundi munsi. See you soon.